Inzwi khwelo lityala nto zakuthi sondelana ityeba ngiteketeke imbizi yale ntlwa yelali xa inje bhotane ekhaya. Usekela mongameli Paul Mashatile ubongweza abemi beli bakhumbula amaqhawe azenza idini elwela inkululeko yeli nanjengoko eli libhiyozela iinkcubeko ezahlukeneyo. Usekela mongameli besenza intetho ephambili yosuku lwamagugu nokulilifa lwemveli kwibala imiqeleng eFicksburg eFreyistata. Ibiyintetho yokuqala kamnumzana Mashatile le esidlangalaleni susela ngesiganeko sokufa isiqaqa ebusheni bale nyanga. Womelele kunakuqala usekela mongameli Paul Mashatile ungene ezihlangwini zikamongameli wenza intetha iphambili kumsitho omkhulu kazwelonke wosuku lwamagugu nokulilifa lemveli. Ubongozi abempeli kwimiguyo yolu suku bakhumbule amaqhawe namaqhawekazi awayo elwela inkululeko yelizwe. While we celebrate our rich and past unique culture, we must remember the sacrifices made by those who fought for our independence. May we never forget the price paid by our freedom fighters. Ngelikhumbula amaqhawe azenza idini usekela mongameli ubhengeze ukuba urhulumente uza kunika imbeko amagorha awela emfazweni ngaphandle kwemida yeli. On the 27th of September, we will have a big event in which President Ramaphosa will officially receive the repatriated remains from Zambia and Zimbabwe. Usekela mongameli uthi urhulumente obumbano osemikhaleni usebenzela ukuphucula impilo zabantu bonke. Our ability to look beyond our differences and converge the shared agenda to bring about inclusive growth, job creation and poverty reduction is one of the examples that the government is showing its commitment to uniting through diversity. Umnumzana Mashatile uqoshelise ngelibongoza ukuba elowo makazame ukufunda ulwimi lomnye ukomeleza ubumbano kwisizwe. Ukwancoma igalelo leenkokheli zemveli ekuhlaleni ebongoza uluntu luncedise apho lukwaziyo ukwakha isizwe. Ukanti urhulumente waseMpuma Koloni ubhiyozele olu suku ngokukhumbula amaqhawe alwa nengcinezelo nobukoloniyali. Kukhunjulwe ikumkani yamaXhosa yakhothama ukumkani Hintsa kaKhawuta owalwa kwamdaka isali nokohluthwa komhlaba ngamaNgesi. Lo msitho ububanjelwe komkhulu eNqadu kuGatyana. Lo ngunyaka we-189 Hintsa kaKhawuta wabulawa ngokungenalusini waze umzimba wakhe watyhuthulwa amalungu ngumkhosi wamaNgesi ngo-1835 kufuphi nomlambo iNqabarha. Yena kunye namanye amaqhawe namaqhawekazi bakhunjulwe phantsi komxholo othi Celebrating Heroes and Heroines Who Laid Down Their Lives for Our Freedom. Loo nto ke yakhokelela ekubeni uHintsa ikumkani yethu esizingcayo ngayo ubomi bayo buphelele ezandleni zamathole oqhina kaQhonono mayizala inkomo sitye isigqoko amhlabanisela ngembumbulu phezu kweziziba zenqabarha walala umntwana enkosi ubuthongo bobomi. Abahlali baseMpuma Koloni babhiyozele olu suku ngokubonisa inkcubeko yabo eyohlukeneyo, kodwa basenemibuzo ngomba lukakumkani uHintsa olungekabhaqwa nanamhla oku. Kodwa ke okona kubuhlungu kukuba ikumkani leyo intloko yayo asiyazi intoba yaphelela phina. Kususela ngo-2019 iMpuma Koloni ibinika imbeko qhawekazi ngokutshintsha amagama edolophu. Umsitho wanamhlanje ubugxile ekubuyiseleni izimilo nasekufundiseni ulutsha ngabo bafela emzabalazweni. Today is a great day celebrating this by activating the spirit of our forebears, King Hintsa Azanzol, and other heroes and heroines who were there before us, who fought for the liberation of our people, resisting the land that was taken forcefully from our people, everything that they had. But here we are still standing. A lot of issues are still unresolved. We're still talking about King Hintsa. Lokulutsha ukuba lulande khondweni likakumkani uHintsa ngokuthi lulwele ukuphucula ubomi boluntu kwiindawo oluhlala kuzo. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude komkhulu eNqadu kuGatyana. Kanti ke amawakawaka abantu ahlangene kwaDukuza kuMantletheku kumsitho womkhosi weLembe obanjwa minyaka le owofudula usaziwa njengesikhumbuzo sikaKumkani uShaka. Lo msitho uhlonipha iqhawe lekumkani yamaZulu uShaka kaSenzangakhona ngendima ayidlalayo ekuhlanganiseni intlanga ibumba isizwe samaZulu. Ikumkani elawulayo yamaZulu uMisuzulu kaZwelithini uqininise ukubaluleka kwale mini nokuba bemi beli babhiyozele ubutyebi benkcubeko yabo. Usuku lokubungaza amasiko kanye namagugu esizwe. Izinkumbi bezibuthelene lapha kwaDukuza ziholwa indlulamithi yamakhosi uMisuzulu kaZwelithini. Isizwe samaZulu besibungaza iqhaza lesilo esesakhothama uShaka kaSenzangakhona. Abebethameleke lo mbuthano bathe kubalulekile ukuthi abantu bawazi futhi bawagcine amasiko abo. Kubalulekile kakhulu uma umncane uwazi ukuthi khona le ngisuka khona endaweni yami, ngiyazi ukuthi ngiyazalwa la, kunamasiko asekhaya. Lolu suku lufika nje isilo samaZulu uMisuzulu kaZwelithini siqeda ukuhlanganisa iminyaka engama-50. Isilo ke sithe kumqoka ukuthi kulungiswe imibhalo eyabe ibhala ke ngomlando wesilo uShaka. Abalobi bamabhuku ababe ngaleso sikhathi babebeka ukuthi iLembe kwakungumuntu ongathi wayesigcwelegcwele eyisiqhwanguqhwangu ewuphuma silwe, kanti kwakungenjalo. Isilo siphinde sagxeka udlame ikakhulukazi esifundazweni iKwaZulu-Natal. Ziphuma lezi ibhame ingaka futhi zikulesi sifunda, namaphoyisa akhathele ukubulala abantu manje. Ake niyeke sizwe sikaMageba, lokhu akusifisa kabi. Isilo simemezeleke ukuthi maduze nje kuzokwethulwa umfanekiso wesilo uShaka osesikhumulweni sezindiza iKing Shaka International. Umengameli wezwe ke umnumzane uCyril Ramaphosa kulindeleke ukuthi abe yingxenye yalomcimbi. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngikwaDukuza. Sihlabele mgamane ndaba zethu. Uluntu oluphuma kwindawo ngendawo luthetha ilwimi ezahlukeneyo ludibene eMidlands eSoweto kuzobhiyozela olu suku lwanamhlanje. Aba bantu bathi kubalulekile lapho lusuka khona kwaye luxabise nemidlalo yesintu efumaneka kweli. Abantu asebekhulile bathi intsha yanamhlanje kumele ifundiswe ngamasiko nemvelaphi yayo, inganhlanhlathi igcine ingazazi impande zokhokho bayo. Important ukuthi sibuyele emaswisweni, sizikhumbule ukuthi oqala nje nasithi siyabheka intsha yanamhlanje ngathi from nje i-age of 0 to 35 abantu abaningi abawazi umlando, abawazi ukuthi bavelaphi, abazazi ukuthi bawobani. Nayo intsha yanamhlanje ihamba emazweni alabo asebebadala, ithi ke ontanga yaba kumele bayikhohlwe imvelaphi yabo. Ilanguage yethu, singathetha ama-language wabantu. Heritage Day means a lot to other people because other people are embarrassed of their culture, but as I prefer that of their culture. Inqoka kakhulu umbukeli ukuthi uma ungumAfrika uzazi ukuthi ubani khona uzokwazi futhi ukuthi ubhekephi. Udlusha ucebisa usikhakha uMandondo ocebisa wacebisa abafokozana ngozuka unoyivalela nikubindolence eSoweto. Ngelixa bemibeli bebhiyozela inhlobo ngenhlobo zembali yeli, yimidaniso ehlukeneyo ibibonakala kusuku lokubhiyozela leminye yamagugu kumnyhadala wolutsha obusingethwe eKapa. Abaququzeleli bathi injongo yalo mnyhadala kukhuthaza ulutsha kuba luhlale njalo luzibandakanye kwimicimbi yesintu nokubhiyozelwa kwamagugu eli. Bephuma kwiindawo ngeendawo bebonakalisa iindlela ezahlukeneyo zokudanisa. We want to give value to this occasion by being heritage value and bringing stuff that we used in those yesteryears. It will be the tamarind and the cymbals and the guma, and sing whatever they want to sing and act whatever they want to act. Le midaniso yohlukeneyo ihamba nembali ende nebuyela kwixesha lamakhoboka kweli. People came to the Cape Shores, and one of them were Sheikh Yusuf in Makassar. They all came together by him, and they actually tried to figure out what can they do to distribute the religion or to teach the other people, the other slaves, more about the deen of Islam. Abantu abatsha nabaphuma kwisikolo samabanga aphakamileyo iWoodstock, kuquka abaphuma eBridgetown e-Athlone, bathe bafumana iqonga lokubonakalisa izakhono zabo zokudanisa. It actually originates from where the slaves interact with their masters, and they were singing songs like Dutch, small Dutch songs, and that is the way they were actually sending messages to one another, because some of these songs relate to certain messages which the master didn't understand. Umphathi wemfundo esisiseko Siviwe Gwarube uthi isisombululo kumgangatho wokufunda orhuqayo kubafundi abantsundu kukuza nenkqubo esekelwe kwiilwimi ezimbini zemveli ezikolweni. Oku emva kokuba omnye wemibutho ephandayo ufumanise ukuba abafundi bakagrade 4 abakwazi ukuqonda xa befunda. Ethetha kumhlangano wokuqaphela lo mntu wenkcubeko eRhawutini, ukaGwarube uthe kusekuninzi ekudingeka kwenziwe ukuphuhlisa iilwimi zemveli kweli. Kuxhelwe xhukwana ngoncwadi ezolonwabo nesinxibo semveli ngolusuku lokukhumbula inkcubeko, imvelaphi namagugu eRhawutini. Ababeyinxalenye benjenjeya ukuba mbejembeje, beqhakazisa iqhayiya lokwehlukahlukana kwemihlambi nokwenza kwayo. Abaququzeleli bafuthelene ngefuthe leencwadi nezinye zazo bezibhalwa ngezolwenkobe ilwimi zeli. Kananjalo ibhodi yelwimi Pan South African Language Board nomphathiswa wemfundo esiseko basengele thungeni linye ngelokuba ukufundiswa kwabantwana ngolwimi abaluncancebeleni kungalikhubalo ekuphuhliseni isakhono sokuqiqa nokuqonda kwabo. Education sector, language plays a pivotal role in lingual contexts such as South Africa, where many teachers or educators and students are not first language English speakers. Despite the prevalent use of translanguaging by teachers, the medium of instruction predominantly remains English. This is something that we need to correct. The science tells us that if children are able to learn in their mother tongue, or at least in one of the languages that they learn in is their mother tongue, for several years into their education, their cognitive ability improves significantly, and they are able to achieve a lot more than they currently are. Ukanti ke uGwarube ufunge ngokuthabathela ingqalelo amanyathelo wokuqaqambisa inkqubo yemfundo equka wonke ubani ngokungenamkhethe ngokuphathelene neelwimi zonke zeli jikelele. Ngabantu abalishumi abazimanye ngeqhina lomtshato kumtshato wesininzi obanjelwe kwifama yeti iMagwathi Estate eLusikisiki eMpuma Koloni. Le ngxikele yomsitho uthando lwamaMpondo ijolise ekuqaqambiseni ukubaluleka kosapho, ubumbano, amasiko nezithethe zesizwe samaMpondo. Ikwaliphule elijolise ekusiphuleni nengcambu impatho gadalala esekelezelwe kwisini. Abatshati nabatshatikazi bawonwabele lo msitho yaye batsala umdla ngakumbi kubantu bebehambele lo mnyhadala. Lo msitho sele uqhuba minyaka le awujonganga kuphela ekutshatiseni abo bathandanayo, kodwa ukwakhuthaza uqoqosho nezokhenketho ngakumbi kummandla wasekunxwemeni emaMpondweni. Sithi phantsi ngokuhlukunyezwa kwabantu abangoomama nabantwana. At the same time si-invite ezinye izizwe, sithi mazikhe zize zizobona ubuhle bamaMpondo, zizobona indlela esibaphatha ngayo abanye abantu. Abatshati nabatshatikazi balonwabele olu suku. Yo, I'm very overwhelmed. Yo, I'm over the moon. I'm feeling nice. Yo, ndonwabe kakhulu, ndonwabe kakhulu, ndonwabe ndiyimincila, ndazi noba ndingathini. Lo msitho obonakalisa inkcubeko, amasiko, Nezithethe nesinxibo sakwantu, imijuxuzo ehambelana nenkolelo yesizwe samaMpondo ibiqhubeka ngolonwabo, ngelixa bambi abantu befumana ithuba lokuba bathengise izinto abazivelisa ngokwabo. Bendilapha kunyaka ophelileyo. It was a beautiful event. Kutshata ii-couples eziyi-5. We're here again kulo nyaka, sizotshatisa again. Even if ingaphinde ibuye again next year, we'll still be here. Mna ndenza i-pottery kakhulu. Ndiyabatreyina for uyi-ceramic, how to paint, how to use clay. Ukuqinisekisa iziseko zasemakhaya kunye nokufundisa abantu ngendlela yokuziphatha nokulwisana nodushe olusingisele kwabasetyhini zizinto ezingundoqo ezifuna ukufakelwa ingqwalasela eyodwa. Silapha kule estate ekuthiwa kuseMagwa, iyapromotwa, yaziwa uba yinto ekhoyo, iMagwa Falls nezinye iindawo ezokonwabisa abantu. Namhlanje abantu balapha bonwabile, nathi siyayixhasa ke singurhulumente uqinisekisa uba siyayipromotha le ndawo, kukhulu uqoqosho lwale ndawo sikuyo. Le nto isithatha isikhumbuze imvelaphi keze ukuba sizidle ngobuntu bethu. Le nto ithi umntu ngumntu ngabantu siyibona apha namhlanje. Abakhenkethi bagxalathelene apha imitshato emihlanu, bekwajonge nokuhambela iMagwa Tea Estate kunye neengxangxasi zaseMagwa. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eLusikisiki. Namhlanje sikubuze ngentsingiselo yolusuku lwamagugu, ze waphendula wenjenje mbukeli. Ilanga lena lanamhlanje apha kum limbonisa ukuthini masingabantu sifanele ukuthi sihloniphe kakhulu amasiko ethu. Kodwa salibala ngezinto zesintu, sakhetha ezasentshona. Lundikhumbuza into yokubana mandizingce ngesintu sam. Elusuku lwanamhlanje alusho lutho kumina, luyafana nazo zonke izinsuku. Ndibafundise nokuzithutha izibongo zabo, sawukonwaba kamnandi njena, isintu sakuthi phambili. Ndipheke ukutya kwesiXhosa, ndiphekela umngqusho, ndisiphekele nolusu. Ndilonwabele olusuku, ndiyazazi uba ndisuka phi, ndiyazazi uba ndiyaphi. Usuku okufanele masiziqaje ngalo, sikhombise ngokugqoka kwethu kanjalo nangokudla esikudlayo neempande zethu ukuthi sisuka apho lapho sisuka khona. Lala imini ke yokuba ke sijonge izinto zakwantu, ke sitye ukutya kwesiXhosa, imifino, imingqusho, imiphokoqo namasi. Bingase ke noko abantu ke kubuyelwe embo, ingabi into yosuku olunye qha. Ukuthi siwumnguni eSouth Africa siyiqhenye ngamasiko nezithethe zethu. Ziyaguqa ziyakhothama ezalenhlwa, masikhongozele zangomso ngesiZulu. Kanti ke xa ndigxidika kula mazanto zikabawo, nditshiya nembongi yomthonyama, uvumba lempongo, uLilitha Ntsundwana, sikhumbuze embo enjenje enjenjeya. Ndiye kubelixelizayo larhoshe irhambo. Singama-Afrika nokuba zeziphi zibuyisela mva, akukho onokusinqanda ngoku, nokuba ngawapha amagingxigingxi, iAfrika yabaseliqolweni, nokuba kungangakunokwenzeka kubagxeki, iAfrika yaphumelela. Yizelani manina, nguye lo mhla kaloku wamagugu nenkcubeko, siphula ngebhongo, siqhakaza ngeqhayiya, sithi aba singama-Afrika. Iintaba zimile ngqi, imilambo yenza ingxolo, yenza intsholo, ayalwatyuza anebhongo lokokuba thina singama-Afrika, akukho okunokusibuyisela mva. Sizawucanda amathafa, siwele imilambo, sinyuke iminqantsa, sivume ingoma, sitshila ngotshikilo, sisithi thina singama-Afrika. Thina. Mawahlangana amafulifu imicamako basembonje ivumele ndinguNonkanyezi ndinirhabulise kuqikelelo lwemozulu yangokuhlwanje. Xa sijonge ke mbukeli imvula nomoya ngokuhlwa, kuyaphawuleka into yokubana noko nimathumba ntaka kwiindawo ezikumantla phaa kwamangalisweni, neemvula ke ezingephi ezizilindileyo ke kwiindawo eziphaa kuqhinika kweGqeberha ngo-30%. Ziqhinile njalo ke mvula zilindelekile ke amathuba emahle phaa kwiindawo ezikumazantsi phaa kooDurban naphaa kooMpuma Koloni. Ichunceme sijonge mbukeli imvula nomoya ngomso, kuyaphawuleka mbukeli into yokubana ingqasini yenqele. Bethelela phaa kommangalisweni khatsha ke zizibhaxu zenkungu uqhinela kaloku mbukeli phaa kwiindawo ezikumantla komntla Koloni. Iqhubeke njalo ke mbukeli iqhinela phaa koogqeberha phaa komazweni, kananjalo ke mbukeli into ethi ke ubeyaqhuba qiniseka into yokubana uqhuba ngononophelo. USouth African Weather Services ukhuphe isilumkiso ngokuhlwa uba singalindela umoya mbukeli kwiindawo eziphaa koBloemfontein, koMahikeng, ko-Upington. Into ethi ke mbukeli qiniseka into yokubana uphephile ngalo lonke ixesha. Kanti ke ngomso laa moya angathi adale umlilo wamadlelo kwiintaba ezixananazileyo phaa koMphumleni, koBloemfontein, nomoya ozawuthi ubhudle ke phaa ko-Upington. Ukhatshwe kananjalo ke mbukeli laa moya ophaa koPulukwane. Into ethi ke mbukeli ubona umoya qiniseka into yokubana uqhagamshelana namagosa kaxakeka. Ngoku ke singena kumaqondo obushushu aphantsi ngokuhlwa. Xa sizawujonga ke mbukeli noko kwiindawo eziphaa koMusina 13 degrees, koPhalaborwa ibe ngu-12 degrees. Singene phakathi emazweni khona mbukeli lipholile ngo-14 degrees. Kanti ke phaa koMthatha mbukeli amaqondo obushushu akhangeleka noko ephezulu mbukeli ngomso. Kaloku xa sawujonga mbukeli singene phaa kwilali kakhulu siyafumanisa into yobana phaa kooSajonisi ngu-22 degrees. Kanti ke mbukeli xa sizawungena phaa kooNgqamakhe kookhathana noko mbukeli iyabonakala into yokubana noko lithe ukubalela. Singena nembukeli eNtibane, kuKhothana, eNgcobo, kuCheba, eTorho, eQolweni, eCofimvaba, emazweni naphaa kwaMhlanga, kwaNdebele, eMpumalanga khona mbukeli iyabonakala into yokubana lifudumele lixhomekeke phaa kakhulu phaa kooFryburg ngaye u-31 degrees. Ndisatsho ndithi maziqhume iinqawe emaxhekweni. Chosi.